Батыс Қазақстан облысының Теректі ауданы бизнес жүргізуге қолайлы жағдай жасаған үздік аудан атанды. Республикалық рейтинг қорытындысында елдегі 232 ауданның ішінен топ жарды. Бизнес жүргізуге қолайлы жағдай жасаған үздік аудан болып, Батыс Қазақстан облысының Теректі ауданы танылды. Теректі ауданында шағын және орта бизнес саласында 1600-ден астам тұлға тіркелген. Кәсіпкерлікте 5000-ға жуық адам жұмыс істейді. Олар биылғы 9 айда 9 миллиард теңгенің өнімін өндірді. Жалпы облыста кәсіпкерлікті дамыту жолға қойылған. Шағын және орта бизнестің жалпы өңірлік өнімдегі үлесі 40%. Бұл республика бойынша Астана мен Алматы қалаларынан кейінгі үздік көрсеткіш. Бірінші орынға біздің Теректі аудан еніп отыр. Ол да біздің жаңағы кәсіпкерлердің белсенділігі. Мемлекеттің жасаған қолайлы жағдайы, сонымен бірге жаңа бизнесін жол картасы, немесе атамекен, немесе даму секілді ауыл шаруашылық қолдау жаңағы кәсіпорындардың жұмысының нәтижесі.